Miloedd ar filoedd o ffermwyr yn galw am newid. Y diweddara mewn cyfres o protestiadau ar hyd a lled y wlad, a'r mwyaf erioed ar risie'r Senedd. Ond sut da ni wedi cyrraedd y pwynt yma? Wel, mae llawer o gwyno yn ymwneud â newidiadau posib Llywodraeth Cymru i'r ffordd mae ffermwyr yn derbyn eu harian. Cynnwys y cynllun ffermio canaliadwy sydd yn gwneud nifer yn flin. Mwy o bwysles ar ffermio sy'n decach i'r amgylchedd, yn enwedig yr angen i blannu coed ar 10% o dir ffermydd mwyn hawlio arian. Ar y funud, da ni methu rili weld y dyfodol. Mae'n bach yn upsetting achos da ni'n bach yn sownd rili a just mynd all be i rili wneud. Mae hwn am dyfodol ni, fel da ni'n merched o ffarm hefyd, a da ni eisiau gallu cario ymlaen y dyfodol, achos dyna da ni wedi cael ein magu efo, dyna da ni eisiau cario ymlaen, so dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig bod ni gyd dod yma. Efo gyd o'r pobl sy'n troi fyny, a da ni gyd angen cael at yn gilydd a trio sortio gyd y hyn hefo'n gilydd. Mae sawl peth arall hefyd tu ôl i'r protestio, gan gynnwys rheolau'r Llywodraeth ar salwch y dic iau, neu TB, sy'n effeithio ar fuchod. Ffermio yw bywyd Dafydd sydd yn 17 oed, ond mae'r fferm wedi colli 110 o wartheg dros y flwyddyn a hanner diwetha. Rhywbeth sy'n achosi poen emosiynol i ffermwyr. Sefyll na yn gweld mae jyst yn torri calon pobl. Mae mental health yn peth huge yn amaeth heddi, a mae fe'n torri calon. Mae Llywodraeth Cymru yn deud eu bod nhw'n gwrando ar bryderon ffermwyr ac eisiau dyfodol llywyrchus i amaeth yng Nghymru. Mae nhw'n dal i holi barn y bobl tan ddechrau mis Mawrth, cyn gwneud penderfyniad. Ond mae'r golygfeydd yn y bae heddiw yn brawf o'r anghytuno.